umugwi w'igihugu wigenga ujejwe abatekazi na muntu CNIDH uri n'akanyamuneza ntangere ko kumenyesha abarundi n'amakungu ko inyuma yo gusuzuma ubwigenge bwawo ukubahiriza amasezerano y'i Paris n'ubushobozi bwo gutohoza ivyerekeye ihonyangwa ry'agatekazi na muntu mu Burundi, komite ishinzwe kuduza ku rugero A canke kumanura ku rugero B y'ishirahamwe mpuzamakungu ry'ibihugu rijejwe agatekazi na muntu GANRI yaraye itangaje icese ko kuwa 25 ntwarante umwaka wa 2025 ko umugwi w'igihugu wigenga CNIDH wagumijwe ku rugero A, statut A. Umurwi w'igihugu wigenga CNIDH urashimye bimwe bivuye ku mutima iryo shirahamwe mpuzamigwi y'ibihugu rijejwe agatekazi na muntu GANRI ubicishije kuri komite ijejwe kuduza no kumanura amapete ryakurikije ukuri mu gusuzuma ingene twubahiriza amasezerano y'i Paris. Kutugumiza ku rugero A ni ikimenyetso kitabesha kigaragaza ukwitanga kwa CNIDH mu gutunganya umurimo wo gukingira no guharanira agatekazi na muntu. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH urashimiye leta y'u Burundi yakoze itiziganya mu kudushigikira mu kiringo uwo mwihwezo wa dosiye wamaze. Umugwi CNIDH urakengurukira leta kandi ku bikoresho n'uburyo bukenewe yama yawuronkeje kugira ngo turangure neza imirimo itegekanijwe n'itegeko inimero 1 agakwega ubusa 4 ryo kuwa 5/0 umwaka wa 2011 shiraho uwo mugwi. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH urashimye kandi abene gihugu bama bawizeye mu kuwitura bakawushikiriza ibirego biciye mu nyandiko, kwishikira aho mu gukorera, guhamagara hakoreshejwe telefoni tariha inimero 22 27 71 27 canke WhatsApp ku nimero 68 22 67 67. Umugwi CNIDH wakirana ugweze amakete abene gihugu bayishikiriza mu ntumbero yo kushimira ivyo uba wabafashije. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH urashima ivyakozwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU n'amashirahamwe yayo akorera mu Burundi, ubumwe bwa Afrika, ubumwe bwa Buraya, ishirahamwe RINADEH, amashirahamwe yo mu Burundi ategamiye ivya politike, abafasha Burundi mu iterambere, abakorera mu gisata c'agatekazi na muntu begamiye amareta hamwe n'abigenga, abarundi n'abanyamahanga mu ntumbero yo kudushigikira kandi n'ubu bakiriko kugira ngo amakungu agume atwizera. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH urashimiye bivuye ku mutima ibimenyesha makuru, amaradiyo na televiziyo baduherekeje mu irangurwa ry'imirimo yacu. Umugwi CNIDH urabemereye ko uzobaba hafi mu gikorwa cabo nk'uko umukuru w'igihugu yabisavye ati na ntaryo ibimenyesha makuru ntibihare, jamais sans les médias, mbere bikazotuma n'ivyo twakoze bimenyekana mu gihugu no mu makungu. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH uboneheyeho akaryo keza
ko gushimira abakomiseri n'abakozi bose bitanze mu gukora batiziganya kandi basenyera ku mugozi umwe, bikaba vyadushikanye kuri iyi ntsinzi yo kuguma ku rugero A. Basabwe gukenyera zikaguma kandi bongereza ingoga zo kubandanya bakora ibishimwa mu kuba ijisho ry'abatagira aho bavugira, kugira ngo rishyire hejuru agacerere n'amarira vyabo, bihinduke urukiza rwaho agateka kazina muntu kahonyanzwe. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH uremeza ko ikiringo cy'umwihozo wa dosiye yawo kabaye akaryo ko kwiga ibitari bike uzokoresha mu kurangurana ubwira imirimo yo gukingira no guteza imbere agateka kazina muntu, hamwe no guhanura inzego mu bibazo bijanye n'agateka kazina muntu. Umugwi CNIDH uriyemeje kubandanya ukora neza hisunzwe itegeko ritugenga, ubwigenge, kudahengama, gukurikiza ukuri, ubuziranenge, ukutarenganya no kubahiriza amategeko y'igihugu. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH uratumiriye abarundi bose n'ababa mu Burundi kugira urunani rw'intamenwa mu gutsimbataza leta irangwa no kwishira no kwizana, hamwe no kubahiriza agateka kazina muntu, arivyo shingiro rya demokarasi, amahoro, umubano mwiza n'iterambere rirama. Twese hamwe duteze imbere agateka kazina muntu mu Burundi. Murakoze.